Sweet Home aammalu Lysbutikken suleqatigalugit takutilerparput. Qanga pinikkut annernartut qanoq ullumikkut qaangersinnaavagut? Qanoq kukkunissamut ernumasarunnaassinnaavugut? Qanorlu nammineq inuunitsinni aquut paarilersinnaavarput? Unnummut annertunerusumik tamakku sammissavagut, isersimaqatigivakkalu Ane Maria aammalu Ivalu, tikilluangaaritsi. Siullermik Ivalu, illit skyggevejlederiuvutit, taannalu nunatsinni immaqa suli nutaajusorujussuuvoq. Taanna skyggevejleder kalaallisut qanoq nassuiarsinnaaviuk? Skyggevejlederitut sulivunga misigissutsit ajattukkat tunngavigalugit siunnersortitut. Taakkuupput tassa soorlu misigissutsit taartut, qaamasullu. Qaamasullu. Ja, mørke og lyse skygge qallunaat taasarpaat. Tassa kisianni tassa misigissutsit nuanniitsut nuannersullu ajattukkagut. Takorusunngisagut, kannguisagut, akueriumanngisagut, misigissutsit tungaatigut. Iliuutsit periaatsillu. Taakkua sammeriarutsigit, Ane Maria, illit ilaatigut soorlu nuanniitsut misigisimasagut poortorniarsarisinnaasarpagut ilaatigut peqqinnanngitsumik. Illit inuuninni taakkua qanoq misiginaveersaartarnikuuigit? Siullermik imigassartortarallarama imariattutut, tassa imariattuugama taava imigassaq atorujussuartarnikuuara qimaaniarsaralunga. Aammattaarlu kisimiinnaveersaarneq, misigissutsikka eqqarsaatikka tusaannginniassagakkit inoqatimma akornanniiginnaavittarnikuuvunga eqqissisimasinnaanerannga, arlaannik soorlu pisassaqaruma kisianni taanna unippat taava allamik pisassarsiupallallunga imminut tusaannginniassagama. Taakkua annertunerpaanikuupput iliuuserisartakkakka. Ivalu, illimmi nammineerlutit inuuninni taakkua aqqusaarnikuusimavigit? Ja, Ane Mariatut aamma imigassaq qimarratigisarnikuuara. Avinnarmik kingorna anniaatikka, artorsaatikka misigissutsit tungaatigut. Misigiumanagit annernangaartut imigassaq. Sakkugalugu qimarratigisarnikuuakka aamma kisimiinnissaq, kiserliorneq. Sakkortoorujussuarmik annernartumik aqqusaarnikuuara. Taakkua saniatigut soorlu imminut tujorminartumik, soorlu imigassamik, kisimiinnaveersaarnerit. Allatigummi aamma inuit qanoq poortueqqajaakkujuttarpugut, Ivalu? Soorlu amerlasoorpassuit aappariinnarmi qimannermi. Taanna anniaat arlaatigut poortortarpaat. Arlaannik susassaqarniaannaavinniarsarisarput kisimiinneq sungiunnissaata tungaanut. Aappaqareernerup kingorna taanna imminut naninissaq, imminut nassaarinissaq inuttut suliassaagami aamma. Taamaattoq inuppassuit arlaatigut qimaasarput misigissutsit annernartut misigiumanagit. Ja. Ja. Aamma inunnik allanik nuannaartitsiniarnerujussuaq taanna atortarnikuuara, ilinniittut taanna anniartoq, anniaatigamaluginiassagakku inoqatikka nuannaartikkusussuartarpakka. Nuannaarpata taava uanga aamma nuannaarniassagama. Taamaalillunga anniaatiga qiviannginnissaanut periarfissaqarnerullunga, taava inuit aamma takunnginniassagamikku iluamik qanoq misigisimanersunga. Taamatut maluginaveersaartarnikuuara uanga aamma. Taannami eqqarsaatigalugu ila taakkua taarnersut imaluunniit misigisimasut annernartut taakkua matoorniartuartuarnikuullugit qiviarlugit ilissinnut qanoq issimava, pikkunartorsiorfeqartarsimassaasi aamma? Ane Maria, illit taanna eqqaalaarsinnaasuugukku. Pikkoriffigiuaannarnikuuara oqaasinngortitsineq. Kisianni ukua annernarnerusut namminneq takorusuttanngisakka oqaatiginiarsareqqaalerakkit itinerusumik ukua anniaatiginikuusakka oqaatiginiaqqaalerakkit naalliunnikuuvunga. Timikkut aamma qisuariarpunga. qiarujussuarlunga, sajullunga, kamallunga, imminut kamaallunga, kanngusullunga. Taakkua misigissutsit aqqusaaqqaarpakka aammattaarlu ikioqquneq taanna ilaatigut aamma nalunarsinnaasarami. Inuillu ajunngitsumik ila eqqarsarteqqunartarnermik, kisianni ajunngitsumik isigineqassaanga, ajunngitsumik nuannaartissavakka, taamaattumik misiginikuusannik ajortumik oqaluttuutissanngilakka. Taakkua eqqarsaatit unitsittarnikooqaannga, kisianni oqaatigigakkit taava paasiartulerpara kisimiinnanga. Oqaatigisalerakkit, aa, tarrarsorfissaqarpunga. Taanna taava oqiliallaataanikuuvoq, kisianni aamma aqqusaakka eqqartornialeqqaarlugit sapernartorujussuusinnaavoq. Ivalu, illimmi taanna, taakkua misiginaveersaarlugit, attornaveersaarlugit, taamaanikulluttaaq qiviarlugit qanoq ippa, suna misigissuseq aqqusaarpit? Oqaasinngortinnissaa aamma uanga unamminartinnikuuara. Nassuernissaq artorsaateqarluni, anniaateqarluni, ikioqqulluni, uannut kanngunarnikuuvoq. Imminut sanngiitsutut nalilernikuugama, ikioqqugama. Nalunagu ikiortariaqarlunga. Kisianni taanna oqaasinngortitsinissaq uannut sakkortoorujussuunikuuvoq aamma qiasarnikooqaanga. Takulerlugu. Qanoq annernartigisut. Okay. Massakkut ilanngutassiamut saalaassaagut. Maanna angutit marluk takussavagut. Taakkua angutit marluupput nipilersortartuullutik aammalu marluullutik elektrikeriupput. Taakkualu Isaanniit arnat takulaariartigu, takanna. Suminnaartuit. Puallarsimangaaravit? Arnat pualaneraaqqusaanngillat taavalu aamma aaqqariaraangamik oqarfigivallaarnagilluunniit oqaaseqarpallaarfigeqqusaanerluunniit ajorput. Immaqa apeqqutaanerpaasannguatsiarpoq qanoq inissisimanerluni. Tassuunartaatigut immaqa pitsaanerpaaginnartarunarpoq akuuffigivallaarnagit silarsuarmi allameerujuuginnarlugu. Facebooki mobilisilu ililaarlugit attaveqalaaritsinni. Arnat ukua siunnersugassaavallaarneq ajorunartut. Asukiaq. Ammallutik, akuersaarlutik, asannillutik. Immaqa taanna apeqqutaanerpaaq qanoq pitsaanerpaaffia eqqarsaatigineqarnersoq. Kisianni arnat pitsaanerpaaffimminni immaqa inussiarnerlutillu ilakkuminarlutillu nuannertarput. Arnat paasisaqarpaat angutit tamatigut misigissutsinnik ersersitsineq ajoramik. Imaattoq paasillugu qamani pigigaluarlugu immaqa aappaasumut anngussinnaanagu kisianni qamani pigalugu. Angutinni. Immaqa aperisoqartillugu ingerlaannaq akisoqanngikkaangat isumaqanngikkunaraluarpoq akerusunngitsugut immaqaluunniit akissutissaqanngitsugut. Ingerlaannaq arnaq oqalunnermik pikkorinnerusarnermik isumaqartarunarami aamma angut taamaattarpoq. Nukannguamut Rikkamullu qujanarujussuaq. Ilisarnartoqarpa oqaasigisaanni? Taakkua massakkut sammisavut uterfigeqqeriarutsigit. Imaattoq. Anne Maria, illit taakku annernartut taamanikkut misiginikuusatit ullumikkullu inooriaatsinut qanoq aqutsisinnaveersaartarpigit? Oqaatigisinnaavara massakkut eqqissisimagaarama inuuninni pikkunaalliortalernikuuvunga. Pikkunaalliorneq taanna peqqinnartutut isigilernikuuara. Taanna peqqinnaatsutut isiginikuugakku isumaqartuaannarama susassaqaannaavittuaannartariaqarlunga. Taamaammat massakkut eqqissisimaarsinnaaneq taanna nuannarisorujussuuara, taanna immaqa allannguutinik anginerpaavoq. Ingillunga nuersaarujoorsinnaanngornikuunera. Ivalu, illimmi taakkua soorlu ilaatigut misigissutsit annernartut kanngusunneri, imminut pisuutineri, assigisaallu taakkua ullumikkut qanoq qaangerneqarsinnaappat taamatut matoorniarsariinnanngikkaluarlugit? Ja, tassa pingaarnerpaaq oqaasinngortitsinissaq. Qanoq misigissutsit anniaateqaraanni, nuannaaruteqaraanni, tamaasa oqaasinngortissinnaanngorlugit annillugit. Taanna pingaarnerpaavoq. Tamatta misigissuseqaratta. Ja. Taakkua misigissutsit ilaatigut annernartut misigisarsimasat ilaatigut oqartoqartarpoq. Taakkua nuannersunngorlugit nukimmik aamma tunisisartut. Anne Maria, illit taakkua annernartut aqqusaarsimasatit ullumikkut ilinnut qanoq inuttut nukittorsaataatigippat imaluunniit sunik tunissuteqarpat taamatut oqaatigisinnaagutsigu? Siullermik oqaatigissavara aanagigaluama tassa oqarfigisarnikuugaminga. Inuunermi sunaluunniit artornartoq illarnartunngortissinnaagukku ajugaajuaannissaatit. Taanna ullumikkut atortarpara aamma eqqarsaatigisarpara artorsaateqaraangama. Kisianni ukua artorsaatikka artorsaatiginikuusakka taamanikkut massakkut imatut nukinnguullutik ingerlapput, inoqatikka ikiorsinnaavakka, tusarnaarsinnaavunga, siunnersuisinnaavunga taakkua pisariaqartinneqarpata, kisianni una ukua misigissutsit artornartut uanga aamma inissaqartikkukkit, taava aamma inoqatinni inissaqartitsinera taanna annertunerujussuusarpoq. Taanna nukittut isigivara. Ivalu, illimmi? Tassa aamma uanga misigisakka nuanniitsut tamaavisa nuannersumik saatinnikuuakka. Ilinniutigigakkit inuttut nukittornikorujussuuvunga. Taamaattoq aamma ullumikkut aqqusaakkakka imaannaannginnikuunermik ullumikkut inuunera nuanneqaaq. Kisianni ulloqartarpunga suli una kiserliorneq. Suli suliassarivara uanga. Misigissuseq kiserliorneq takkuteriataartarpoq. Kisianni ullumikkut nalunngilara suusoq. Siornatigut imigassamik qimaasarnikuuvunga kiserliuleraangama. Kisianni massakkut allamik saatillugu timersorlunga kammalaatikka pulaarlugit nuersaarujoorlunga arlaannik susassaqartalernikuuvunga. Okay. Taavami arlaatigut illuatungaani saatseriarutsigu. Assersuutigalugu marluullusi oqarpusi immaqa imigassamik poortorniarsarisarlusi immaqaluunniit allatigut kisimiinnaveersaarlusi. Illuatungaanimi qiviariarutsigu immaqa inoqarpoq takutinniarsariinnavikka qanoq kusanartiginerlutik, ila angerlarsimaffik imaappoq, meeqqagut imaassapput, ila. Taakkua aamma arlaatigut poortuinerunngila, Ivalu immaqa? Joo. Skyggevejlederitut taasarparput persona. Kukkunigut takutikkumanagit angerlarsimaffik kusanartoq, atisagut kusanartut suna tamarmik. Tassa kisianni illuatungaani imaalluni anniaateqarluni. Nassuerumanani anniarpunga, artorsarpunga. Taava udefra. Silataaniit. Silataaniit suna tamarmi ajunngitsoq. Ja. Taava massakkut assersuutigalugu taamatut misigisaqaqattaarsimagaanni taavalu takutikkusuttorujussuullugu qanoq kusanartiginerluni. Taakkua qanoq issiasut immaqa siunnersuummilluunniit arlaannik amigaateqarput. Qanoq siunnersussagaluarpisigit? Immaqa eqqarsaatigigaanni nammineq una taamatut kusassarneq. Immaqa aamma nammineq imminut taamatut isigerusukkaluarnermik tassami. Ila imminut naammaginninnginnermik aamma aallaaveqarsinnaagami. Taava allaninngaanniit naammagineqassagaanni taava kusanartariaqarneq. Taanna immaqa imminut akueraluni. Taamatut aqqusaakkat imaannaanngitsut amerlasaqaat. Ilaatigooriarluta imaalisoortarpugut, Kusanarnerpaanera takutissavara ilaa. Saluttuussaanga angerlarsimaffiit kusanassaaq ilaa. Taamaaliunnaleraangatta eqqarsaatiginngitsoortaratsigu sooruna tassaniittunga. Iternga tikillugu. Eqqarsaatiginiarnera aamma annernarsinnaasarami. Kisianni aamma iluaqutiginikuusimagatsigu inuunerup ilaani taamatut kusanartumik immitsinnut takutinnissarput. Kisiannili imatut ingerlaannalersimagutta taamaaginnaavittariaqarluta taava ilaa ajornartorsiutaalissagami. Taanna sooruna taamaattunga. Ilaa taanna apeqqutigisinnaanissaa aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Ja. Godt. Massakkut ilanngutassiamut saalaassaagut, taakkualu erniinnaq uterfigeqqissavagut. Aamma soqutigineq ilaa. Tamatta inuinnaavugut ilaa. Unnuaqarpoq, seqineq tarrittarpoq, nueqqittarpoq ilaa. Arlaatigut immaqa taakkua qanoq isilluta qiteqatiginerullutigilluunniit inuusinnaavugut. Taakku erniinnannguaq uterfigeqqissavagut. Maanna ilanngutassiamut saassaagut. Britta Platou ilitsersuuppaatigut angerlarsimaffitsinni arlaatigut pigisagut nammineerluta pigisagut, køleskabimiissinnaapput, skaafimiissinnaapput. Taakkua atorlugit qanoq amerissarsinnaanersugut. Takulaariartigu takanna. Massakkut kokosgruppe sanassavara, amermut panertumut tulluarsagaq, tassanilu akorissavai issingiassat blendernikut, brun farin, kokosolie aatsitara, citroni taavalu honningi. Siulliullugit uku panertut akuliutissavakka. Ukua issingiassat blendernikut deciliterip missaani. Assinganillu brun farin aamma deciliterip missaani. Taakku siulliullugit aalaterutilaariarlugit, akulerutilaarlugit. Issingiassat brun farinillu iluaqutigivaa amermut eksfolieriisarami, tassa imaalluni ameq toqunikoq piiarlugu. Taava kokosolie alussaatit marluk missaanni. Imaassinnaavoq ilaqqikkiga apeqqutaalluni qanoq tamarmik akulerutereerup consistency qassanersoq. Honningi aamma akuliutissaq aamma tamassuma missaani alussaatit marluk. Qaasertortai naammatsissorileraangakkit unitsittarpakka, aalajangersimasumik kuisineq ajorpunga. Uku panertortai kisimik taakku aalajangiusimallugit sanasarpakka. Taavalu citroni. Taakku. Immaqa alussaateeqqat marluk kisimik. Sakkortulaarami, C-vitamininik ulikkaarami kisianni iluaqutaassalluni aamma assut. Kokosolie ilaqqilaalaarpara suli panilaarami akulerusimasoq. Så. Skrubbi naammassippoq. Ukua puussaat tamarmik imermut qalaattarpakka 10 minutsit missaanni bakteriariarlugit. Sivisunerusumik taava atasarput skrubbi. Britamut qujanarujussuaq. Taannalu aajuna Britap sanaava. Naammasseriarutta marlunnik avilaariarlugu tamassi pissassinnik tunissavassi. Britta, qujatippakka. Imaattoq, sammisatsinnik saaqqeriarutta, massakkut taakkua misigissutit annernartut misiginaveersaarniarlugit. Anne Marie, taanna, ilaatigut ukua soorunami peqqinnartuusarput ila imminnut assigiinngitsunik nuannersunik oqaluunniarsaraluni. Kisianni ilaatigut uunga imaalinarsinnaasarpoq. Kaa imminut oqaluukkulaarluni naleqarpunga, asanarpunga assigiinngitsunik. Kisianni taanna imaattunngoraangat, unamminarpallaaleraangat immaqalu misigissuseq allaalluni. Illit qanoq tassani iliortarpit? Tassani immaqa pingaarnerpaavoq paasiniarsaralugu soorunami imminut taamatut upperitinniarsarisunga ajornanga asanarlunga naleqartunga ilaa. Soorunami tassaniittunga. Ilaa ulloqartarpunga ajornanngitsuararsuarmik upperalugit. Kisianni aamma ulloqartarpunga unamminartut. Taamaaligaangama, piffissaq annertusinnaasarpoq ilaatigut asuli imminut oqarfigiinnartartunga taamatut upperinagulu. Taamaaligaangama soorlu kammalaatigut oqaloqatigiikkajuttarpakka imaattarpunga soorunami taamaattunga ilaa naleqanngitsutut misigeqaanga kisianni oqarfigiinnaavikkaluarpunga imminut naleqartillunga. Kisiannili upperinagu ilaa. Ukiorpassuarni aamma imminut nakkarsarsimagaanni, imminut naleqartissimanngikkaanni, taakkualu pigiliussimallugit upperalugit. Illuatungaa aamma upperinissaa ajornarsisoortarami. Taamaammat ilaatigut ulloqarnartarpoq unamminartoq upperinissaa taanna. Ivalu, illit tassunga ilanngutassaqarpit? Ja, tassa imminut tatiginissaq. Taanna immaqa sakkussatut pingaarnerpaavoq. Tamatta aqqusaagaqartarpugut ulloqarsinnaasarluta taamatut imminut nalikilluta, ullululluta kisianni imminut tatigigaanni. Imminut upperigaanni, imminullu asasinnaagaanni. Ullut ajunngitsut ullunili ajortuni. Tamakku unamminartut ajornannginnerusumik aamma qaangertarpagut. Qanormi isilluni tassungartoqarsinnaava soorlu imminut asalerluni, naleqartilerluni ilaa tatigilerluniluunniit taakkua pigisimanngikkaanni annertunerusumik. Tassunga taakkua qanoq anguniarneqarsinnaappat? Uanga aqqusaakkakka malillugit imminut suliarinera, skyggearbejde atornikorujussuuara. Kingornalu atuarlugu, ilinniagaralugu. Taanna ilinniarnissaa imminut asanissara inuttut. Akueralugu ajornartorsiuteqarnikuullunga. Tassa taanna akuersineq. Uani pingaarnerpaanikuuvoq. Taavalu piffissap ingerlanerani akuerisakka amerliartorneranni aamma imminut tatiginninnera, imminut asanninnera, imminut upperinera alliartorluni. Ja, Anne Maria. Aamma taanna imminut qiviarluni pikkoriffiit suuppat ilaa. Pikkoriffigut amerlasuutigut taakkua nukittorsaataasaramik imminut tatiginitsinnut. Ilaatigoriarluta immaqa pikkoriffigut tammaagaangatsigit ikinngutitta ilaqutatta naluneq ajorpaat suna pikkoriffigigipput. Tassuunartaatigut immaqa aamma imminut tatigineq. Qaffatsikkiartorneqarsinnaavoq. Taava massakkut uunga saariartuaariarutta kukkunaveersaartarneq, immaqaluunniit kukkunissamut ernumaneq, immaqalu kukkoreersimagaluaraanni, misileeqqinnissamut ilaatigut inoqarpoq sapersartunik. Ivalu, taakkua qanoq isillutik taakkua qaangeriartuaarsinnaavaat kukkusimagaluarlutik kisianni ingerlaqqillutik? Eqqaamassavarput tamatta kukkusarpugut. Kisianni aamma eqqartorneqarsinnaavoq qaqugu kukkusarpugut. Amerlanertigut immitsinnut nalilertarparput kukkunerput. Soorunami aamma eqquisarpugut kukkunermik inoqatitsinnik. Kisianni tassa uanga sulianik tunngatillugu imminut tatigineq. Pingaarnerpaarpaajuvoq kukkugaluaraanni ingerlaqqeriarnissaq taanna. Imminut kaatarunnaarluni. Kukkugaluaraanni. Ilinniutigalugulu kukkussuterput. Ja, ilumut. Anne Marie, illit kukkusarpit? Ilaana. Ja, ila taanna. Tamaavik kukkusarpugut, ila inuunitta ingerlaarnerani. Taavalu massakkunaasiit ilanngutassiamut saaqqilaassaagut. Maannakkut pulaarsimavara iverutinik nuannarisaqartorujussuaq Nuunup iverutai alakkarterikka takulaariartigu takanna. Chega pra bailar, meu irmão. Oh! Harmonia Rosamba. Hej, Isel. Aajukua iveruterparpassuatit Nuuna. Aamma takuinnarlugu, wow. Niviarsiaraalluni aamma nuanneruneq. Prinsessinngornartoq. Ja. Imaattoq. Arlaatigut oqaluttuassartaqarpa taamatut iverutinnik nuannarissaqarnerit? Eqqaamaffarippara meeraallunga pututikkami Zeetik maani najugaqarluta 88-imiinngikkaanni 89-imi. Taava marniliittuukuloorami. Taava tulleqateqarnikuunnginnami sivisoorujorujussuarmik. Taava AFS-eriarama Brasiliami tulleqateqanngisaanerlunga. Taava atuaqatikka tamaavimmik tulleqateqartarami. Taava takiaminga. Tulleqateqanngilatit. Arnaannginnavit? Ila aperalunga. Taavalu ila uanga. Taava tunisippunga tullequtinik. Taava tunisillattaallunga, taava imminut pisisalerlunga. Taava taamaalilluni tullequt nuannarisukulukuluuakka. AFS-erninninngaanneerput tamarmik. Aa, tassami ila, tassaninngaanneerput nuannarinnannera. Suu. Taava aamma isigalugit soorlu immaqa ilaatigut, ilai kalaalerpaluttuupput. Takorloorsinnaavakka ilai immaqa aamma nunarsuatsinni angalasarninni pisiarisartakkatit. Assersuutigalugu, suna illit nuannarinerpaarpa? Uku. Anaanama tunisiarivakka qangakuloorlu. Immaqa atuarlungaanngikkaanni første G-erlunga. Naamik, første G-erlunga, anaanama tunisiarivakka sumi immaqa Gran Canariami pisiarisimasaa. Ila ima peqartarpunga yndlingseqarsuarsuarsuarlunga. Sinneri katakkukka soqutiginngilakka ila taama. Taava kisianni uku katakkusunngingajakka atorneq ajorpakkaluunniit. Aallakaatitsileraangamaluunniit ilaanni eqqarsartut immaqa uagut, nej, katanniileqaat. Uku faffaari nuannarissuarsuataarpakka. Taavalu uku. Taavalu uku. Aa, taava ukua soorlu suminngaanneerput? Taakku imaattoq. Nina Vivimingaanniit tunisikkama. Tassa. Kammalaatinik nalunnginnamikku aamma ilaa soorlu tullequtaq nuannarisukuluuakka. Taava Nina Vivi taakku tunniukkami nuannarersuarsuarpakka. Aamma atornerpaasarpakka taakku. Taava ukua aamma aappaatutaasatit ukua. Aamma suminngaanneerpat? Brasiliamiikkama qanittukkut. Taava ima Portugalimiillunga timmisartoqarfimmi imaattoq. Tullequtaarniarfimmi iserama. Ilumut sallinnginnama sivisuukulummik isersimaama taava taakku nassaaralugit. Taava Brasiliami karneval aallartinnera tamatigut allaalaartarami. Ila uppernerminngaanneerami aamma taanna. Taava arsaatinik isiginnaariarluta taava taakku atorpakka ila det hele skal være perfekt ila. Taakuffaarii uku atorpakka. Taava taakkua karnevalertut ulluinnarni suut atornerusarpigit? Asasa. Asasa. Ilumut taava tulleruteqarsinnaasugut. Ulluinnarni oqitsunnguit atortarpakka. Soorlu uanga soorlu ulluinnarniluunniit ukatersinnaavakka. Massakkut aamma atuakka ulluinnaavoq. Angisuut ulluinnarni nuannarinerusarpakka. Aa, tassami. Sulisussagaluaraangamaluunniit. Soorunami aallakaatitsileraangama mikisuaqqanik taarsertarpakka. Kategoreeqqaasappunga ila. Aa, okay. Taava aajuku ulluinnarsiutikka. Taava aajuku festiinerusut taamaakkami aapaleqaquara. Angalaninni kisimi pisisarpunga. Guatemalamiikkama ila nuna apeqqutaasarami kulturimik tullequtaq atortagaat. Assersuutiginnaavillugu soorlu Brasilia ila. Kulturerivaa tullequtikkulooqarlutik. Taava aamma taakku arnartaasa malunnartumik imaatigarisarpaat, designerlugit ila oqitsuarakasiupput. Taava aamma malunnartarami tullequtaq ila ilisimalluarlugit ila oqumaatsiverlaartarami. Taava Brasilia tikittakkani ila nunarparussuit tikinnikuuakka. Brasiliami immaqa sanallaqqinnerpaaq. Aamma nunaginikuuakka ila. Aamma takorloorsinnaavara soorlu angippata oqimaallutik. Ja. Atoruminaas. Ja. Uku oqitsuaraarakkami. Soorlu massakkut atukkakka oqitsuaraaraat. Brasiliami Pisiniarfikkulooq tullequtaanaavit. Qassit pingajussaat iserfigivara. Ilumuulli iseraangama pilluarsuarlunga. Tamatumuuna iserama. Soorunami tullequtaq ilaa uku mutinngorsimagami. Kaa ilumoortumik tusaasaarullunga, nipilersuutilluni tusaanaga tulleriiaallugit katersorsuarlunga. Taava sulisut aperiamik. Ikiugassaaq, una tiginaruk. Taanna taama kuavimik peqqillugu. Kuavit marluk pisiarivakka tulleqit. Uunga imaat. Taava ila allaat ilumut pilluangaarama. Sunaaffa anaanarsiama suaaqattaaraangat. No, no. No, no, uanga tusaasaqaavinnanga. Ornikkaminga ima. No, no, tusaalaaq. Nå, oqaluuppinga nunarsuaq tullequtaat. Ilumoorlunga nuakkuusallungaluunniit pikkusugaarama. Taava. Nunarsuarmi pisiniarfinni nuannernerpaaq. Taava tassani pisiarivatit 120. Ni assigiimmik immaqa tassani pisiniarfinni 80 missaat pisiarivara. Taava sinnerit soorlu katerseqattaarlugit. Iverutit amerlatigisut. Qanoq aalajangerniartarpit sorliit atissanerlugit? Atisanik tulluarsaasarpit? Naa. Atisanik imatut tulluarsaarpiarneq ajorpoq. Kisianni ilaa aamma imaagami Brasiliami isumaqartarama soorlu nuannaanngikkuma. Taava oqartaramik tulleqateqarnersuutit kusanartumik. Taava nuannaalissuutit. Isumaqartarama. Taava ilaanni nuannaarpianngikkuma imaatikujukkuma. Taava suliartorsinnaavunga soorlu angisuukuluuk atorlugu. Unaluunniit. Qanorluunniit atisanik tulluanngitsigaluarpoq. Angerlarsimaffiit oqarfigitittuugaluaruit. Ataasiinnaat tigussavatit angerlarsimaffinninngaanniit. Suut tigussagaluarpigit? Ilumoortumik uku. Uku tigussagaluarpakka. Soorunami qimmit siulliullugu anisissavara. Kisianni ilumut uku. Tulleqit uannut isumaqartarneq. Ila qaqusigaangatta ilaanni kusanartaravit. Aamma kjoleqarputit. Anerati. Ila. Nunumut qujanarujussuaq tulleqititillu nuannit. Imaattoq. Sammisatsinnik saaqqeriarutta. Taanna aatsaat eqqaallatigaara ilaatigut inoqartarpoq kukkunissaminnik ernumasorujussuit immaqalu ingerlariaqqinneq ajulersinnaasarlutik. Taamatut nikeqqinneq ajulertunut, kukkusimallutik nikeqqinneq ajulertunut qanoq siunnersuuteqarsinnaavisi? Uanga isiginnaartitsisartunngorniaratta samminnikuuarput, uparuartorterput, tamatta immikkut uparuartorteqarpugut, kukkorusunnginnermik aallaaveqalersitsisartumik, ila. Taanna uparuartortik imaassinnaavoq meeraalluta oqarfigitissimasugut, erinaluppallaaqaat erinarsussanngilatit, ila. Soorlu taava erinarsorusunnaartoqarsinnaavoq. Arlaatigut inuk tatigisaq taamatut meeraanermik oqaaseqarsimappat inersimasunngoriartornerullu ingerlanerani, taanna malinnaavilertoorsinnaanera aamma qiviarsinnaasariaqarparput sooruna kukkorusunngitsugut annerpaartaanillu taanna isiginnaartiternerminngaanniit samminnikuusarput tassa uparuartorterput taanna sammissallugu, qiviassallugu, oqarfigissallugulu naalagaanngilatit uanga naalagaavunga. Kukkusinnaatitaallutalu. Aap, qamani oqalorujoortorpara. Ii. Naalagaanngilatit. Ii, taanna. Ii, illimmi, Ivalu? Tassa taanna aamma meeraanitsinninngaanniit naqqitsinneqarneq. Arlaatigut inersimasut isumaat malillugu kukkusimagutta taanna taamatut naqqitsinneqaraangatta. Inersimasunngornitsinni aamma malinnaasarami. Kukkunissarput qunugilertarparput. Immaqa qamuuna nalunngikkaluarlugu iliuuserput ajunngikkaluartoq. Kisianni taanna naqqitsinneq nikanartutut tigusaratsigu. Taava illuatungaani massakkut saatseriarutsigu. Immaqa inoqarpoq arlaatigut sofamulluunniit ingillutik. Arlaannulluunniit soorlu inunnik kukkusussamik utaqqerujoortut. Kukkusoqarpallu, taamaasiupallatut. Ivalu illit taakkua taamatut suliaqartarninnut taakkua qanorukkua, soorukkua taamaattut? Amerlanertigut taamatut kukkusussanik utaqqigaangat isumaqartarpoq nammineq uagut kukkussutigut qiviorusunngikkigut. Ajornannginnerpaasarami inuit allat kukkussutaat isigalugit. Allallu uparuartorlugit. Kisianni taamaasiuleraangat isumaqartarpoq uagut nammineq kukkussutigut qiviorusunnginnatsigit. Ja. Anne Maria, illimmi qanoq eqqarsarpit? Ilisarisinnaavara taanna. Allanut aamma uparuartueqqajaanermut immaqa aamma ilutsinni arlaatigut kamaqarsimavugut ilaa. Kisianni taanna annissinnaannginnatsigu, akueriumannginnatsigu, taamaammat uparuartuutinngorluni allanut, kukkunersiuininngorluni allanut taamatut tussinnaasarnera immaqa aamma aallaaviusinnaavoq. Uunga massakkut sangoqqeriarutta ilaatigut soorlu kukkunissamut ernumanerup immaqaluunniit assersuutigeriarutsigu illit, ilaa, ilinniartitsisutut naammassinikuuvutit, taavalu naammassereeraluarlutit, ineqarlutit, ilaa, aningaasarsiaqarlutit aalajangersimasumik. Kisianni taanna toqqissisimanartoq qimallugu ilinnialeqqipputit isiginnaartitsisartutut. Tassanilu inissat immaqaluunniit aalajangersimasunut aningaasarsiornissaq, ilaa, taanna toqqissisimanartoq qimallugu. Qanoq ippa tassunga pilluni? Sivisulaartumik eqqarsaatigivara. Ilumut taamaaliussaanga, ilumut una, ilaa, ukiorpassuit aamma ilinniartitsisunngorniarama, taavalu una aamma angorusunnikuullugu ilinniartitsisuuneq. Taava ilinniartitsisунngorama ineqalerluta, ilaa, toqqissisimanartumik inuuneqalernera taanna eqqarsaatigilerakku ilumut taamatut inoorusuppunga. Ilaa, ukiorpassuit anguniarnikuullugu aamma taanna takorluukkap iperarsinnaanissaa artornalaarnikuuvoq. Kisianni qamanerpiaq, ilaa, qanoq misigisimavunga, pilluarpunga, inuit allat meeraat pillugit uanga ernera sumiginnarlugu aallartikkakku. Nukissaqarnanga angerlartarpunga. Ernera perorsarnissaanut nukissaqarnanga angerlartarpunga. Taamatut inoorusuppunga. Ilaa, tassa taanna aallaavippiaavoq isiginnaartitsisartutut ilinnialeqqinnissanut aamma qinnuteqarnera, pissutigalugu aamma isiginnaartitsisartuullunga nuannarigakku, pikkoriffigigakku, aamma taamaalillunga inuiaqatikka aamma nuannaarnermik, eqqarsalersitsinermik, takorluuisinnaanermik aamma pilersitseqataaffigerusukkakka, soorunami aamma ilinniartitsisutut taamaassinnaavunga. Kisianni taava isiginnaartitsisartuullunga angerlaraangama nukissaqarpunga, piffissaqarpunga, ernera ilagisarpara nukissaqarfigalugu, perorsaaninni nukissaqarfigivara. Taamaammat, taamatut aalajangernera qujamasuutigersuartarpara. Aamma ilaa inersimasunngoreeraluarlunga taamatut 30 sinnerlugu ukioqalereerlunga ilinnialeqqillunga. Ajunngilaq, nuannersorujussuuvoq uannut inuttut ineriartuutaasorujussuuvoq, aamma kiisami takorluugara alla aamma aalluteqqillugu. Suli takorluukkanik ulikkaarpunga aamma taamatut periarfissinneqaqqissagaluaruma siunissami soorlu takorluukkakka allanngussappata ilimagilluinnarpara aap. Misilareernikuuara inunera allanngortillugu. Ajunngilanga, ullumikkut maaniippunga. Ilaa. Suliffeqarpunga nuannarisannik. Angerlarsimaffeqarpunga toqqissisimaffigisannik. Taamaaleqqissinnaavunga. Ivalu illimmi, aamma illit massakkut namminersortuugutit, inun massakkut taanna skyggevejlederitut taanna taarnersatsinnik, ilaa taakku annernartumik misigissutsit, taanna ilinniagaareerlugu massakkut namminersortuullutit. Qanoq tassunga pivit aamma sapiiserlutit? Tassa sapiisernerpaarpajuullunga aalajangerpunga namminersortunngorniarlunga. Ernumassutiginikuuakka sapinnginneriga namminersortutut. Kisimiivillunga misilinnikuunnginnakku. Kisianni tassa suliaq nuannarigakku. Ilinniagara pikkoriffigigakku. Imminut tatigalunga Misiliivunga. Aamma tassa ulloq manna tikillugu aallartinninninngaanniit inuunera aatsaat taama nuannertigisumik. Unamminartoqartaqaaq, aningaasat tungaatigut aamma namminersortuulluni taanna immaqa annertunerpaasarpoq. Kisianni tassa suli taanna inuttut nikeriarneq. Nuannarisamillu suliaqarneq. Pilluarnartorujussuuvoq. Ilumut. Ja. Aammalu qujanarujussuaq massakkut oqaaseqarnissannut taakkua pillugit. Imaattoq sapiiserneq unammillilaarneq ila annerneq qivialaarlugit ila aamma sapiiserneruvoq. Qujanarujussuarlu eqqartukkassinnut. Maannakkut aallakaatitsinerput tamaanga naajartuaalerpoq. Isiginnaartunut siulleq aammalu pulaartunut qujanarujussuaq. Tulliani aallakaatitseqqissaagut sisamanngorneq maajip sisamaani tamassi unnuk naalluarniarisiuk sinilluarniarisilu. Takuss.